npawg Muaj Plhus yom, cas ob hnub no cas lub ntuj no yuav txawj no tag npaum li ne yom? Niag tsov tom ntuj ntawd mas xyov cas tsis txawj ua ntuj li tiag. Ntsej muag nyoos cuag li tom dab li ntawd ntshe raug dab vwm lawm ntag os. Ces kuv tsov tom tsis txaus tseem cem kuv vwm thiab no lauj. Hnub no yuav mus tham hluas nkauj tim Hmoob zos Tsua Ntab tso lauj. Saib qhov twg los xyov cas nim pom huab niab xwb, no kawg kiag li thiab lauj. No lawm tim Hmoob zos Tsua Ntab deb kawg li thiab. Ib hnub ob tog tsaus diam thiab es xyov li lauj. Mus kev txhav qhoj txhav qhi li yus no xwb es xyov tav twg mam li mus txog li thiab tiag. Xyov li lauj yom. Cov niag tib neeg no mas xyov ruam los ntse li lawm thiab tiag. Tib neeg muaj coob muaj ntau puv nkaus lub niag ntiaj teb no, ho tsis mus thaij no lauj. Ho muab peb cov niag me nyuam kab toos kuag kab kuag hlau no los thaij movie xwb ntshe noj tsis tag lauj. Cas tej niag kev no cas yuav mus deb ua luaj li lauj. Tsam no tuaj txog nrab ke xwb, tshaib plab los tshaib plab, sab los sab. Yuav thaum twg mam li mus txog li lauj. Kheev lam zoo li tiam 21 es muaj kev ntsuab kev dub kev daj. Cov niag hlau khiav av ncho lug mus mus los ntshe mus cov niag hlau xwb ntshe twb tsis sab npaum li no thiab lauj. Tam tseeb, xyov cas peb cov niag kab toos tiam 75 no es peb taug taw qab xib khau yaig tag xwb os. Muab xav xav los mas peb cov niag kab toos no yeej tsis tsim nyog kiag li lauj. Ob, npawg teb, yog koj sav? Npawg Ntuj, cas koj nim yuav ywg daws dom taug kev tias kab toos kab toos tam tseeb tsis muaj tam tseeb xwb es yog dab tsi tiag na? Os, kuv hais cov niag tib neeg ntawd na npawg teb. Peb cov niag kab toos no es mus kev txhav qhoj txhav qhi xwb, tib neeg tseem muab peb coj los ua nam tawm YouTube thiab es ntshe lawv noj tsis tag no na npawg teb na. Os, li koj xwb. Kav liam os npawg Ntuj, txhob nroo nroo os. Qhov peb tau ua nam tawm YouTube no ces twb yog hmoov ntuj kawg lawm na. Pheej yuav ywg daws dom daws dom ua dab tsi na? Ua li mas, nroo ntau tsam peb cov niag kab toos no ho tsis muaj neeg kov kiag li thiab ces ntshe peb ho yuav xeb tag thiab. Tsam peb cov kab toos no ho cia li kho kho siab cia li mus dai tuag tag ib nyuag nrab lawm thiab ces kav liam kuj kav liam thiab los mas npawg teb. Kav liam os npawg Ntuj, es koj tab tom yuav mus dab tsi no? Os, kuv tab tom yuav mus tham hluas nkauj tim Hmoob zos Tsua Ntab tid no na npawg teb. Koj ne ho yuav mus dab tsi thiab mas? Kuv yuav mus cuav zos pem txiv hlob lawv xwb os. Yog mus ces tsam puav koj mam ho los nawb npawg Ntuj. Aw, ua li los mas npawg teb. Ob, qhov no lawm tim Hmoob zos Tsua Ntab tshuav deb luaj thiab es tav twg mam li mus txog li thiab lauj. Os, npawg Muaj Plhus yom, cas ob hnub no cas lub ntuj no yuav txawj no tag npaum li ne yom? Yog mas npawg Kav Theeb, lub niag tsov tom ntuj no mas cas yuav tsis txawj ua ntuj li tiag. Thaum kub los cas nim kub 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 tshuav cig xwb, ua rau neeg ntiaj teb tej qoob loo mas tuag tag ho av qhuav qhawv nplej siav tsis tau li. Neeg tsis muaj mov noj mas tuag tshaib ntuag xwb tiag. Yog kawg, cas thaum txias mas txias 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 ua nws khov naj kuab tag li thiab. Os, niag tsov tom ntuj no mas ntxim ntxub tas tas li lauj. Niag tsov tom ntuj ntawd mas xyov cas tsis txawj ua ntuj li tiag. Kuv mas haj yam ntxub npawg Kav Theeb. Ob, ob yawg no, twb yog npawg Kav Theeb thiab npawg Muaj Plhus nkawd ntag sav. Npab, kuv twb tsis tau ua txhaum dab tsi rau nkawd cas Nkawd nim yuav cem kuv yim cuaj tug tsov tom tsis muaj tsov tom xwb ne. Los yog hais tias ntawm tej no yeej muaj tsov tiag thiab ne? Hnov rhiab rhiab pob tw thiab ntshe muaj tsov tiag os. Ob niag ntsej muag ntawm neb na, khav diam tos los txog no tso, mas kuv ncaws xwb ntag los mas. Hawm ya! Ya, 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 ya! Npawg Ntuj, yog koj sav, cas koj ua cuag li koj na, tej thaj txawv kawg, puas yog tias koj raug dab na los? Yog kawg, ntsej muag nyaum cua diav tom dab li ntawd ntshe raug dab vwm lawm ntag os. Raug dab quav dev. Ob yawg ntsej muag ntawm neb na, neeg muaj coob muaj ntau cas ho tsis cem? Cas neb ho los cem kuv yim cuaj tug tsov tom tsis muaj tsov tom xwb es tsov txawm siv tom kuv thaum twg los no hab? Ob, niag npawg Ntuj no vwm tag tag, wb niam tau tau cem nws li os. Wb hais lub niag ntuj ntsuab xiab saud xwb yog npawg Kav Theeb yog. Yog li koj hais koj ntag. Txhob hais ntau ntau, yeej yog neb cem kuv xwb ntag mas. Zaum no neb kawg mag ncaws xwb ntag. Ha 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 ha. Hawm ya! Khiav tiag, khiav tiag, khiav tiag, tsov tom ntuj vwm lawm, khiav tiag, hawm ya, khiav tiag, tsov tom ntuj vwm, tsov tom ntuj vwm lawm. Ya, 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 hawm ya, ya, ya. Ha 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 ha. Tshaj lij npaum li yus no na, tsov tseem los thiab, tsov mag ncaws pob tsaig rhia rhees ntag ho. Ob niag tsov tom ces yog neb ntag los mas. Cas tseem khiav lawm thiab ne? Cem kuv tsov tom tsis txaus tseem cem kuv vwm thiab no lauj. Kheev lam txhob khiav mas kuv yuav ua kom neb txha qob kiag no xwb tiag. Hwm. Cas txaus ntshai luaj li. Koj yog tsov tiag tsov dag? Tsov, tsov tom ntuj, pab, tsov tom ntuj, pab.